pou gouvernman, apre kapav fer enn lot propozision, et cetera. Me desizion, se zot ki pran de tout fason. Wi. Donk, seki mo pe propoze, mwa, se ki nou anplans. Mo ena enn ti bebe 1 an, mo'nn retrouv mwa san anplwa. E pandan le konfinnman, nou pa'nn gagn okenn lapey. Nou gagn zis mars, me avril, me nou pa'nn gagne. Nou'nn fer tou demars, nou'nn tap tou laport ki ena, bannla dir nou, nou bizin pas lor board avan. Me la, kan nou vinn lor board, bannla dir nou koumsa ki sa pa konsern zot, e ki nou bizin fer enn konplint minister. Be nou fer boukou konplint, bannla pa'nn azir. Pou tou le 31. Nou pe, pou le nef anplwaye ki manm dan Private Sector Employees Union, le sindika pe reklam 3 mwa par lane servis. Pe reklam dabor peyman saler pou le mwa de avril e de me, enn mwa preavi e 3 mwa par lane servis kouma konpansasion, parski sa ranvwa la, li inzistifie.